Ég tala um, hérna, veist, ef ég sest við hlýna, ég nú örugglega hávaxnari. Já. Ég bara líka. Skal hlýða mér. Let's eat some things. Have some snacks. Salt. Þetta sítrúna. Yeah. It's tequila time. Sítrúna og salt. Þetta pimmisinn. Þetta hummus. Þetta rjómaður minn. Þú veitum það. Bagel. Það er bagel. Oh my god. Hvað er klukkan orðin? Sko tvö, þetta er fyrst sem við borðum í dag. Yes, þetta er svona sem er brunch. Þetta er ekki með minn bjóðandi. Ágrim. Very good, very good. Ok, velkomin í fyrsta aukaefni okkar. Mm-hmm. Þetta er nú, hérna, við erum eftir að gera alls konar hluti. Mm-hmm. En núna erum við að gera það sem allir gera. Fá okkur að borða. Brunch. Fá sér allir að borða, sko. Þetta er snart. Svona af og til. Já. Já, en, maður, já, við elskum mat, skilur. Ég veit ekki hversu smekklu maður verður samt eitthvað að borða. Ég hef aldrei borðað einhvern veginn svo fram að mynda það þannig séð. Það veist. Ekki heldur. Ég hef aldrei tekið mig upp borðað. En. Þú veist það eru ógæslega margir sem get ekki að horta svolítið að borða. Í alveg henni. Já. Eins og ég var einu svona á McDonalds í útlöndum með mömmu og bróðum mínum og eitthvað. Og ég sat, fyrst, ég var að borða og var gætt að horfa sjálf um að borða og hann eiginlega misti matalestara þegar hann bara hvernig getur að horta á því borða oh ég bara mista æði já, eftir, ég man eins og því var satt svínunni það er svona eitt borð sem er svona inn í svona speglaherbyggi já, það er niður, já það er um daginn, bara sumar eitthvað já, þegar það bótti og þú veist, það er svo erfitt að vera að tala við því sem það móti mér, svo svo ég bara mig bara beint já. Á móti líka og maður missir alveg einbeiningu, sko. En hérna, sjúklega steikt. En það er sem líka allt algengt eitthvað að fólk sé að borða og fólk sé að taka upp allan á YouTube. Og grins. En, ég meina að því að þú veist, þegar við pældum í að gera aukaefni þá var það bara ok, við erum bara að gera þú veist hluti sem við erum alltaf að gera saman. Mm. Ég held að gera mest af þessu. Og borða saman. Já. Já, skellilegast. Sem alltaf að borða saman. Mm-hmm. Borða og spjalla. Já. En þú veist, er það ekki what friends are for? Og grins. Mælum við að setja salt saman. Já, gerðu það. Já, við erum salt og avokado og fækjum gott saman. Já, true. Love me some salt. Líka, fyrsti kaffibolli dagsins. Guð blessi Ísland, sko. Ég má bara... Ég myndi að taka tvo. Í alveg henni. Og nokkó. Ég má bara drekka einn kaffibolli á dag, eða þú veist, má. Það er það sem er mælt með. Enjoy it. Það var alltaf því að gera það, það var bara holy matrimony. Af því ég var einmitt vön að vera að drekka bara einhver orkudrykki sem að það er meira koffínmagn Örlítið en það er ekki mælt með því þannig að maður reynir að slappa því en það var gott matcha latte þetta er eins og einhver fiskimatur mér er fælt að fá ekki vant fyrst ói, barast það sem ég var ég sé að þetta er ógæst eða þú ert matcha lover kommenta below eða þú ert ég samt elsku kaffi, skilu. Mér er bara svo gaman að fá með matcha þegar ég fer á kaffi sinna stað. Það var svo matcha heitir, eins og ég kommentaði þá þetta mörki. Ég var bara matcha lovers. Jú, rock on. Mm-hmm. En já, ég veit ekki, ég vaknaði morgun. Mm. Hefði kaffi heima. Fyrst það kaffi? Mm-hmm. Mm. Það var svo ókslega gott. Ég var alveg með annan bolla. Ugh, lyktin. Ég fæ mér alltaf bara, þú veist, espresso svortan. Bara plain. Mm-hmm. Ég var svo góð lykt og ég var svona, mér var svona kalt, ég vaknaði. Mm-hmm. Þannig að ég varð að fá með meira. Þannig að basically bara tvöfaldur espresso og samt, en... Það snúast bara, hæ? Já. Mætti hann, ó, getur ekki hendi hengið í lagi með mér, þetta. Bara detox á smá, sko. Ég skildi svo mikið, ég var svona líka þegar ég mátti þetta. Mm-hmm. Mér var ágjöf gefa svo, sko. Mér var ágjöf bara svo fín. Ég var bara koffi fíl, sko. Koffi fíl. Já, samt get ég alveg farið heilan dag annars að taka neitt koffi. Já. Ég er farin að halda við þeim að texta þetta myndband. Já, það er að tala um fulla myndin. Ég gerum það svona inn á milli þegar við tala um fulla myndin. Ég er sko með enga mann að segja því, þannig að... Ekki, heldur sko. Ég heldur séu mjög svipar þar. Mm. Við erum bara svona...
Og við, okkur geti ekki verið búið í mat til drottningarnar, sko. Ég væri bara hérna. Já, oh my god. Ég hálfa með að megi gjörum olbónu og ég þarf ekki að stuðja að hérna. Ég þarf eitthvað sem að halda mér í eitthvað. Já, with my eating machine hérna. Hvað sér? Þú spyrir hvernig byggla þínir, að hún með rjómaost og hummus. Nei, rjómaost og ákvæða og ég með hummus og ákvæða. Já, sko. Ef það ostur í búði, þá neitaði því ekki. Tör upp á hlutinu mínu rjómaostur og ákvæða, sko. Já, af hverju þetta hummus og ákvæða? Það veit ekki mér langa, það var ekki eitt. Það því fæ mér alltaf þetta. Já, ok. Já, ég bara, að hvernig skip líka, sko, haframjölk. Já, já. Veist, það bjargaði ekki bræðinu, sko, en fyrst. Ok, ég skil alveg ógíslega að þið fyrsta mat. Þess að er bara svona, hefur þið fundið lyktina af fiskimat? Þú segir þið fiskabúr? Já, það er þannig. Manstu eftir þegar við vorum að vinna í Vörglas og bústinu. Já. Manstu eftir hana spýrlínu skotum. Já. Þetta svona smá þannig væps. Já, smá. Ég gat það samt sem skot. Nei, það var þá kveitigras mér þannig. Kveitigras, já. Já. Kveitigrasgras. Gras, gras. Hvað? Kveitigras. Skot. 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 Ég fannst þér svo ánds heilblóðvall, sko. Já. Það ekki læma mig. Svo erum við sko með fyllt að nammi líka og eitthvað. Ég held að við ætlum bara að vera hennan borðið þetta. Við kjöldum, fórum við búðina. Mjög svangar sem er geggjuhugmynd. Það var aldrei góð hugmynd. Við vorum ekki búin að, við vorum búin að sækja þetta, finna lyktina þessu og bara fórum inn í búðina. Kipnum okkur, alls sko, við kipnum alltaf mikið sko. Við sýnum hvað við kiptum. Já, ef við gerum strax eða. Nei. Klára beglinn okkar. Herra, ég var ekki með að segja hvað gerist í nótt. Ok. Það er ekki dörfið, aldrei. Ok. Ég er alltaf að færa mig til og frá núna. Bara eitthvað svona, þú veist, komið fyrir og við erum svo vön að hafa rúmið okkar upp í vegg. Hanna, þú veist, og ég var alltaf að sofa í því hodni. Herra, heldur sé ekki bara að rúlla mér og bara dett út af. Oh. Aldrei gerst fyrir mig, því við erum ekki við vegg núna. En ég bara dett úr rúminu og öskra bara aaaah. Og Gunni vaknar bara eitthvað. Hvað er að gerast? En ég svona standandi upp og ég eitthvað, ég datt. Hann bara, dastu? Ég, já. Hann bara, hvað? Og svo hvernig fórum bara aftur að sofa. Ég sögum þetta þess að Svo morgun var hann að fara í vinnuna og hann eitthvað dast úr rúminu í nótt, ég eitthvað já hann eitthvað what the hell, veistu því að hann sko bara, þú veist, þetta var huglum bara, þetta var bara miðja nótt hann var búin að steinsvoða, ég öskra bara þessu og ég bara, fyrsta sem ég sagði bara því að ég vaknaði bara eitthvað við erum bara að fá okkur stærra rúm, þú veist, okay. Ef þetta er ekki a sign að við þurfum stærra rúm, þá veit ég ekki hvað. Ef við erum 1.40 1.40, það er sko svona lítið. Ég skil það skilur ef maður býr heima. Já, ef maður er eitthvað. Og ef maður er litlu herbyggi skilur þú þarfst að vera með allt inn í herbygginu. Einmitt. Eins og ég. En þegar það er að koma í miðjuna, ég mun henda þessu rúmi sem ég er með. Hvað er svo mér stórt? 140. Já. Þannig að ég var með 180 í gamlu íbúðinni. Við erum 180 í gamlu. 180 er fucking best. Þetta er bara, ég sé svo illa í þessu 140 rúmi. Já. Ég sé ekki, sko. Já. Ég var alveg sofa eftir lagi hjá Gunna, sko, eftir þegar við verið heima hjá Gunna. Ég hef sem svo verið takmarkaðar úti, ég er alltaf búin að vera úti. Og þá svaf ég ein. 141 í rúmi. Það er alltaf. Það er bara frábært. Það er bara geggja pláss. 142 í rúmi er eitthvað svo þægilegt. Svona sérstaklega núna. Sérstaklega þegar það er, þú veist, ekki veggur til þess að... Ég sé það, til þess að bara gríka þig. Kofa þig, sko. En, sko, ég er náttúrulega bara 180 í rúmi bara í 6 ári fyrst. Back to eating. We lost you there for a second. Já, sko, Sunna, viltu segja hvað gerðist? Já, myndar mín, fína, hún hérna, já, bara köttu á graf af því að það var ekki nóg minni í myndarvælinkortum mín, samt að það er 32 gigabit. Já, þannig að við vorum að eyða myndum, eða í rauninu að læra hvernig við ættum að eyða mörgum myndum í einu. Já, við kunnum ekki þetta á myndarvælina. Nei. Við erum báða svona myndarvæl. Við erum báða alveg eins myndarvæl, en kunnum ekki að nota hana. Já. Hvernig er það? Nú er bara hálfur hausinn minn einu. Fór þetta neðar? Já. Ó, svo. Borðaði ég byggjónu mín eða? Ég er hún ekki stóðar. Þú borðaði fyrstu. Ok, minnst ekki hvort ég verið búið með hann ekki. Sérst, myndbandi sem við náðum að taka fyrst var ein
heil. Nei, ein hálf bygla. Já, ein hálf bygla. En eins og það vorum að tala um rúm. Vorum að tala um rúm, já. Ég svo þarf stærra rúm að ég datt út. Já, þú datt út það og ég verð að fá mig stærra líka af því að ég hérna svo vunaður 180 og allt í 140 og ég ekki að meika það. Nei. Það alveg hræðilegt, sko. Það alveg erfitt þegar maður tveir. Nefnilega. Ég svo alltaf 180 bara ein bara í mörg ár bara. Já, living your best life, sko. Ó, gríns, ég bjó í rúminu mínu, sko. Svo næs. Já, vau. Ég þurftum að eyða svo mörgum myndum úr símanum mínum. Nei, símanum, myndavélinni mínu, því ég kunni það ekki. Og ég meði alltaf þessar myndir í símanum mínum, sjúklega pirrandi. Þetta sko eitt sem ég búin að ákveða að gera í fæðingarorlofinu mínu. Já. Það bara eini hlutin sem ég búin að ákveða að gera. Að, þú veist, af því að þetta svona hluti sem ég langa að gera gett lengi en þú veist, þú þarft að hafa bara einhvern veginn allan daginn í það. Mm-hmm. Ég veit maður hefur ekki allan daginn þegar maður er fæðingarorlofi. Nei, frekar áður en þú ferði í fæðingarorlofi, sko. Áður en ég á, já. Kannski. En meðan svo komin í golf eða eitthvað. Meðan þú ert bara að springa, skilur. Já, þá langar mér svo mikið að hérna bara að kaupa mér, þú veist, album mm-hmm. og láta prenta út myndina mínar. Já, og bara... Bensi vorum að gera það. Mér langar svo að gera það bara, þú veist, og nákvæmlega svo þið byrja að gera og þið voru að gera, þú veist, árin eitthvað saman. Mm-hmm. Mér langar ógeislega að gera. Jó, bara, ertu þolmóð? Ég myndi byrja bara að búa til þau svona möppu. En þið eru líka að gera það saman. Mm-hmm. Ég held ég myndi kjósa mér að gera það ángurna. Það er alltaf betra. Þú veist, hann er alltaf eitthvað að gera hana. Já, mér sko, bæði sem mér er investið í þessu en ég, sko, hann alltaf bara, ef ég get bara, En ég lagst að til að þetta er tilbúið og maður getur fyrir að byrja að gera þú veist, núna tíman, það er mikið auðvitað og erfitt að fara aftur í tíman og það er leiðilegt Það er málið Maður er svona, óh Það er svona útlandarferðir Já, hvað, sjúklega erfitt, sko Mér langar til að gera bara eitt album sem bara, þú veist Þið tvö Nei, bara England Já Boston Já Skilur bara svona það sem maður hefur búið og svo líka einmitt eitthvað fyrir okkur tvö og allt það Ég hef alveg skemmt tölvunum mína, skilurðu. Mm-hmm. Nákvæmlega. Hvað þá? Það aldrei bara skemmast í, þú ert búin að prenta það, nema þú veist, hvernig í það. Nema hvernig í það, já. En. Bara risk and willing to take. Já, núna maður hvernig í. Mm-hmm. En það var sjúklega gaman. Já, að því. Að gera svona. Að því fekk líka í útskriftagjöf frá mömmu. Mm-hmm. Og bjóum til sko album, sem var sko svona þig. Allar myndir af mér sem bara, bara allar og hún búin að skrækka svona kapsjón við hvert og eitt Já, bara, allt sem ég sé Já, ég hugsa bara, vá, hvað gaman eigið þetta og þú veist Ég skoða þetta emni í útskvöldinni þetta var svo cute Já, allt út í lín Já, oh my god, maður veginn sem ekki dúla En þú veist þannig að ég held að sé líka bara ókslega gaman að sitja og fundra svona með mér og horfa þátt eða eitthvað Það er það Og bara, já, ég mæli mig að vera að búa þetta möppu Bara favorite myndir sitta í möppu og bara gera svona shared album inn í iPhone, það hægt Þú getur, þú veist, gunni úr hans síma Það ógæslega skemmt Og svo hinn, og ég held að prenta sko beint úr símanum Mhm Nei, ef þú með prentara eða svo getur maður líka farið með þetta eitthvað styrkla Mhm Þú veist Það er nútíma framköllun held ég að sé bara þannig að, þú veist Þau spilir við og svo færi bara sent á e-transfer Eða bara e-mail eða svona Google drive eða eitthvað Mhm Og Já, þú myndir eiginlega vilja, Nei, hvernig segja? Þú veist bara að prenta það? Já. Ég er að tala um vinkonu mín, hún svona myndavél. Mm-hmm. Og núna fær hún það á V-transfer og það á Google Drive tilbaka. Allt gamla það, já. En ég væri auðvitað að gera það til þess að þetta út ekki tilbaka. Ekki síman. Og myndirna sem vorum að eyða úr hérna myndarleginni. Mm-hmm. Allt er frá Ítalíu og... Breka. Ekki fyrir Ítalíu fyrir að það er best sem ég veit. Það er það mér sakna þess að falla út. Ángriðs. Hvernig fórstu síðast? Janúar. Ég var núna sko Florida. Vá. Mm-hmm. Ég var yfir áramótin í Florida og svo fór út í Miami og New York. Mm. Ef það hefði ekki verið fyrir þessa ferð, þá væri ég bara, veist, þetta gerði alveg mjög mikið fyrir mig. Ég ferðast alveg frega mikið mm-hmm. í þessar þrjár vikur sem ég var úti. Já, lasti þrjár vikur? Já. Mm. En hérna, svo áður en það var okkur bara Af hverju hittist við ekki í New York? Nei, þú varst svo ógsa stutt Já, varum bara þrjá daga eitthvað Já, þetta var víst samtíma Nei, þú varst ekki út af með Jóruði Svona, víst Ha? Þið heim í Boston, sko, fór ekki heim um Jóruði Já, ég er að tala um hérna í New York þú Já, já, nei, ég var ekki í New York Ég var ekki í New York, en ég var samt bara fjóra tíma burtu
Skilja. Já, ég ætla að segja að voru New York, ég var bara af hverju myndið þú ekki hitt. Já, það var mjög skrítið, en þú varst bara stutt eða ekki? Jú, við varum út í tvo daga eða eitthvað, þú veist að það var bara, flugið okkar heim frá Florida var smillenda í New York og svo. Mmm, ok, þess vegna höfum við ekki heyrst. Já, mjög og líka hvað dagsetningu var það, manstu það? Það var byrjun janúar. Já, þá var Gunnur okkur ennþá hjá mig líka. Já, ég held það. Og hann var að fara bara sama dag, þannig að við myndum ekki ná að koma yfir til New York, var það ekki þannig? Ég var svona gæðið mikið að reyna að millilenda í Boston frekar, það var bara ekki neitt. Ó, þú svo gaman. Já, það var bara ekki neitt í boði, það eru mikið meira til það, New York fucking ískalt maður, ég var ekkert að njóta það. Hann var ekkert heitar í Boston, sko. Já, frekar var, það var eins og heita þig, skiljum. Já, true. Eiginlega í New York nema bara að hlaupa inn á veitingastaði, En þú veist að ég var að hýta því og varum alveg saman hvað ég væri, sko. Já. Og það var fjóð bíða. Þetta var ekki skilulegt. Það sem ég var að segja að það tók stóra bíða. Já. Bra, ok. It's a greedy sunny. Við erum bara... Ég var þetta kapsa myndi þetta, sko. Greedy sunny. Já, þetta er mörgla textið að myndband. Ok. Svona laugardagar, helgardagar eru bestir. Ok, sem bara... Chilla, spjalla, gera ekki neitt, borða. En það sem ætlum að gera í þessu aukaefni er ekki bara að borða eiginlega samt, en kynum að leika hana. Já, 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 öll aukaefni nokkast. Þetta er bara svona fyrsta, okkar sem okkur datt í hug. Hvað langaði bara, þú veist, hafa ekkert svona structure eða topic, þannig bara sitast niður, chilla, spjalla og borða. Leif ykkur að vera með, þú veist, okkur, einhvern veginn, bara hvað við gerum, af því við sáum þegar við gerðum hann að Q&A þáttinn. Það er sjúklega mikið áhugi fyrir þeim. Já, bara kynast okkur betur sem ég skil ógæslega vel að því að ég á ógæslega mikið uppáhalds podcastum erlendum og eitthvað þannig og mér finnst eiginlega bara sem við erum að tala um ákveðið málefni en mér finnst svona gaman að þú veist þegar manneskjurnar eða þáttastjörnar að þeim podcastum svona tekur maður með sér líka í dælalífið ekki bara, ok, ég heyri ekki bara í þeim þegar það er að tala um morð. Tiny. Þannig ég skil alveg, þú veist, en maður er vikulega, eða hvað þá, tvisvar viku að hlusta á hana tvær stelpur. Það er kannski alveg gaman að vita. Eitthvað meira. Já, þú veist, við situm ekki alltaf lögðu þetta á tölum Hollywoodstjörnur. Nei, minnst. Samt ekki minnst. Þú veist, ekki alla lögðu það. Nei, en við tölum alveg mikið um það, en það er náttúrulega, við tölum mikið um aðra hluti. As well. Hefur byggla mig er búin. Já, ég bara þessum Ég hef hægt það einni Herru, hvað er nammi keftum við? Við keftum Sko, er ég rétt í þetta? We got Doritos Í svart Sterkt snakk er best Sjóma Hvað fyrir rúmi? Ég sé hann í ísköld Það hafði takt við það Sýrjómi Sýrjómi Þú veist, ef þú borðar svart orð og eintónt þá er þetta sýrjómi þá verður það að vera sýrjómi með Sko, eða rjómaostur Já, eða rjómaostur samla Giflas Af því að hver elskar ekki gifla? Ska gifla Svo tók við bæði uppáhalds óreóar okkar Þetta er uppáhalds óreóar Birtu Svona súkulega húða og ég basic bitch and I like the originals En þú sem fíla mest þins? Já, mér finnst orðið á þins best, það var ekki til að fá ekki Íslandi Nei Ég var alveg svo pappa með það, en ef það var til Íslandi Það var ekki gott sko, það var ekki gott fyrir mig Hérðu þið? Það var ekki meira, já Já Fengum okkur Fanta Lemon af því að þú veist besta Fanta í heimi Af því að við erum að halda í sumarið Já, ég elska Fanta Lemon Já Það minnir mig svo mikið á Ítalíu Það minnir mig svo spáðum Svo vildi Birta kaupa bleikklín, þú ekki? Já, því minnst að þeir eru bleikir og ég sakna, þú veist, þegar við erum svona tvær saman og sakna maður bleika satsins okkar og gardínunnar og I love donuts, þó Og þeir eru bara sætir, já, það var eitthvað Mín kemur við með bleikukremi Donuts Þetta er ekki íslenskt Eins og íslenski donuts er eða bestis Kleinuringinu á Sauðakróki Sauðakrók spagari eru alveg bestir kleinuringinu Ég hef ekki smakað það Þú verður að smaka það sko Ég kerði það ángað í sumar Fyrir það? Bara fyrir það Nei Sko Ekki sinns Ég er ekkert jóga Fjölskylda mín er svona mest mælis frá Sauðakróki Og ég var alveg einhver að fara mikið ángað Og
því við vorum að keyra hann á Norðurlandinu og vorum komin til Akureyrar. Við keyrum tilbaka á Sauðárkrók til þess að fá okkur klenrík. Til að fá okkur klenrík svo aftur til Akureyrar. Oh my god. Þeir eru það góðir. It was so worth it. Ef ykkur eru að horfa frá Sauðárkróki. Shout out, sko. Já, en getur þú sett okkur klenrík? Ágríns. Er það ekki hægt? Jú, bara með póstinum eða eitthvað. Já, bara passa að hann keyrsist ekki allur eitthvað. Ágríns, það væri átt þess vel þegir. Við þurfum að fá sko, þessi myndi alveg ekki alveg nógu góð, þið er ekki svona mic á henni. Nei, veit að við þurfum að fá okkur svona mic, þannig að... Já, hey. Shit happens, fá maður jólagjöf. Ágríns, það var jólagjöf að listara mínum. Nei, það var jólagjöf að lista tebúa sinns. Já, það og nýtt minniskort. Er eitthvað það að gefa tebúar jólagjöf sinns? Já, einhver önnur podcast eða eitthvað. Ég get hóðkvöldið. Ok, það verður þetta geggjum menning ef við myndum bara gefa, þú veist, svona tryggva jólagjöf og hann myndi gefa. Guðs, getur við pitchað? Gerum það. Mm-hmm. Nei, bara gefum sjálfa jólagjöf. Já. Og já. Hann er aldrei að fara að horfa á þetta hvað sem er. Þannig að hann hefur ekki hugmynd. Þannig að við komum bara með bara, þetta er jólagjöf frá tebúðinu. Mm-hmm. Það var annars þurfur bara að fá. Við skulum vlogga það. Já. Sjá hvort það, og expose og sjálfa tryggva ef hann gefur okkur ekki fokki jólagjöf. En satt, þú veist, það er sem ekki, það snýst ekki allt um það að gefa tilbaka þess mér. Mér finnst ekki gaman að gefa jólagjafir, þú veist, að vera að gefa jólagjafir, fattur við. Það er óslega gaman að gefa, ekki sammála. Ég finna, það er oft mér að gefa vinkonum mínum og það eru bara hvar af mér. Nei, af þér. Ég vissi ekki alltaf að gefa mér jólagjöf, ég ekki alltaf ekki að gefa mér jólagjöf. Ég pakka líka alltaf einu saman pappirinn. Já. Eins pappirinn, vá, ég þarf að finna um pappirinn árið. Mhm, nú er þetta bara pappir. Fuck. Það já. Hefur getur keftið í Íslandi? Nei. Ég keftið í Costco senast, en mannlega keftið alltaf í Primark. Já. Ég kom alltaf út í London fyrir jól. Mhm. Keftið í Primark, alltaf saman pappirinn. En núna fór ég ekki, nei, ég fór til London eftir í október fyrir það. Ég var ekki til. Svo kom ég heim og mamma var búin að kaupa bara svona þrípakk af sko svona þykkum Ofurlítið pappír. Ofurlítið pappír. Mhm. Og Spider-Man, Avengers og... Hvað eitthvað annað? Gekka. Og rugglega sko. Ég var bara, oh my god, það er eins gott að koma aftur í kurski. En ég er samlega mjög gaman að gefa. Mhm. Og það væri bara skemmtilega menning ef að podcastin bara að gefa okkur inn. Já. Okkur pakkar vera svona gett leikur. Mhm. Hvað myndum við gefa til þetta mér? Þú veist ekki frá... Ekki frá sunnu við að byrja, bara frá tebúðinni, hvað gefið sett? T-set. Mm-hmm. Myndi tebúið að gefa svolítið eitthvað podcastinu T-set? Já, ekki. Já, mest flott. Mm-hmm. Já. Eða svona mertan tebúða. Mertan okkur? Já, og svona hansna. Svona hansbóllir frá okkur. Það er flott. Mm-hmm. Ok, líka að gefa bíóblaðir podcastinu. Mm-hmm. Það er mjög skemmt að podcast. Mm-hmm. Elskum bíóblaðir. Gefa þeim bíómynd um okkur. Ó, já. Hérna er bíómyndin tebúið og hérna eru allir þættirnir. Gerð þér þér. Á DFT-disk. Svo verður að horfa á þetta allt og reyta það. Það var ógust að fyndi. Mm. Má oh horfum við krækt. Já. It's summer in a glass. Þetta er angriðs bara, þetta er spánaferð sem ég fór í. Bara þessi drikkur, þetta er bara ein spánaferð fyrir mig. Mm-hmm. Já. Þegar fór í. Með hvernig? Nei, bara því að ég var yngri, þú veist þetta ég að fyrst. Þegar ég fór í Spánaferð, hvað? Sumari fyrir... Örgulega úlingadeild eða eitthvað. Hm. Já, Aron var að byrja rétt, nei, Aron var að byrja í Vestló. Þetta var sumari fyrir Vestló hjá honum. Já, þetta var sumari fyrir Vestló hjá honum. Og ég var þá... Örgulega að byrja áttundum bekk. Ég er þremar vingri, með patience. Jú. Ah. Og þetta var bara the drink. Ángríns. Eða fyrir mig, Aron var alltaf að drekka brísir og hún mátti ekki drekka. Exposed Aron. En hérna, þetta er líka svona að bara allar spánaferðir sem ég fari í. En hefur smakkað, hvað heitir það? Það er eitthvað svona drikkur. Sem er bara á Ítalíu, held að sem er bara á Amalfi Coast, þannig að þið eru að fara á það. Ég veit ekki.
Það er hann að það sem Positano og allt Nei, ég var ekki fara hann hvað, það er besti staður í heimi Ég er bara að fara eitthvað til Ítalíu og í svona strandar eitthvað svona en ég veit ég man ekki hvað heitir, en það er ekki það Það er alltaf það hann er svona upprunin af svona limondrykkinum sjálfum og það er besti, þetta er í svona dós og hann er svona sorti dós, man ekki eitthvað limón eitthvað svona hljómar til limón sjálfum eitthvað, ég man það ekki Já En það er það besta sem er til, þetta er bara svona þú finnur bara hversu ferska sítrónin eru Elsku Hefur þið fengið svona homemade lemonade? Það er ruglað Jú, það er geðið Það er ruglað sko Ef Fandan er alveg nálægt í sko Og það er geðið Það er Fandan lemon sko bara Uppöldu mitt Ég líka, þetta sjökkir sér enda til Ég fæ mér að það reglilega helgar Það drekk ég mikið gos Nefnum bara svona Nei, já, ég líka Svona einu sinni og kreifa ég bara Fandan lemon Það er geggjaf Eða Sprite Eða Sprite Sprite Zero Ná, minnst það kegja? Já Í dós Í dós, bara allt betri dós Fakt Er það ekki? Minnst það, allt betri dós Ég veit ekki hvað það er Það bara svo sé hans meira gósið í Svo plasti verður frekar flatt Já, líka kalt Það sem er dósin alltaf að vera kaldari Já, hún helst köld lengur allavega hana Já 100% Miklu Veist, ég veit ekki hvernig ætla maður að borða það því að sko er hann ógeislega sveit Líka Líka aldrei borða hérna svartvörðusur og sýra rjóma miðan dag Nei, þetta er alltaf eitthvað það maður að horfa á mynd kvöldið eða Þegar eftir djamma eða eitthvað að djamma eða eitthvað Nókvælega Þetta er alveg Veist, ég held að myndum ekki geta hreyft okkur í dag og myndum bara ekki að sé ykkur falli eða myndum við klára þetta allt núna Já, Finnst það henni svona, ég veit það, ég minnst, ég fíla rjóma á stiðin, en ég fíla sér rjóma meira, þannig að það er fest Já, ég reyndi alveg, ég er alveg sammála, sko, þú er bara svo mikil ost og nammi, sko Já Sko, eða svona kald rjómaostur, þú tekur hann bara heilan úr dósin sinni, helli svið til yfir Ó, já Og bara, það er æði Það er ekki þett Ég fyrir sér rjóma að þetta er eintótt Já, jú Það er svo miklu jættar einhvern veginn Sér rjómi betur heldur en þessi rjómaostur svona Já, ég veit ekki hvað rjómaostur þið er Nefna Þetta er ekki bara íslenski Ég var rúklega, þetta er alltaf ekki fylgd af því það Nei Heldur það sé bara íslenski sko Já Kannski ekki svona friðandi Eða svona Kannski hann svona whipped Já, whipped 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 Það eru vissi hvað í gær borðum við saman kvöldmat Fengum sushi Fengum okkur elda sushi Elda sushi, ekki þrátt Ekki þrátt á mig Ekki þrátt, af því að á meðan ég er ólétt er þú ólétt Þannig að þú voru borða allir sushi Já, líka, fengur ekki að vína neitt sko Nei Hún er alveg bara, hún er að taka níu mánir Hún er að taka níu mánir edru með mér Ekki Góð Áramóti að ég njóli, ég veit ekki I love my wine though Já Sorry En þú veist, einhvern tímann mun ég þurfa að vera hérna, ég þurfa að lína þér sko Já, en þá fáum við bara elda sushi Gerum bara Einhvern tímann En það var sem ég ætla að segja er að hérna er að við ætlum, já veist, við ætlum að borða svo ætlum að horfa á bíómynd saman En svo endum við kvöldið til að vera við og kærast og makandur okkar Og við horfum á hérna kosningabaráttuna á milli Joe Biden og Trump Við horfum á allt síðan Já. Þá hérna í hvað fyrradaga eða eitthvað Já, þú veist, þú veist nýjustu, síðasta, the last debate Já, við horfum á allt og þetta er svona tveir tímar Já, þetta var 1:39 Nei, þetta horfði á heila bíómynd Já, það var smakka saman Já, það er splitta inn um það Já, já Það ekki, ég held ég geta ekki heila hann Við erum með alveg fína nýfa Hönnýfa En bara svo vita að þá erum við öllum stundum saman Já, ég er bara að búa hérna heima Já Þetta er ekki gott Nei Þetta er mjög þurft Á að gefa þess 1/10 Þetta er ók Þetta er bara verra að verra það Þetta er Well Jæja Skólum þessu niður Herra þessi Oreo og giflar og sko Eða heill snakk ok, ég verður að fá betri, býða betri tíma Já, sko trú.
Ég get ekki meira as we speak Nei, við höfum kannski eftir að bíða með, við höfum kannski bara að borða einn helming að byrja með okkar Já Það getur ekki borðað meira nammi True En já Takk fyrir að horfa Og Takk fyrir að horfa okkur Já Gerir ekki neitt Við erum ekki gera neitt Og þú sem ert að horfa okkur, við erum ekki heldur að gera neitt Þannig að við erum bara ekki að gera neitt saman Sem er bara gaman Ég oft með, einmitt bara eitthvað YouTube minn bara í gangi Að vera að mála með eitthvað Nálega Sama hér sko Hvað horfirðu mest á YouTube? Ég veit við erum að enda þetta en ég bara þetta horfirðin Alls konar sko Æ, við ætlum hvað sem að taka YouTube þátt þannig Eða podcast þátt YouTube þannig Kannski býðum þessu umræðu Býðum þessu umræðu Ok, bye Ok, bye Eða byrju, hvað heitir þetta? Snarl og spjall Snarl og Spjall og snarl Spjall og snarl Smjöli, smjöli, smjöli Smjöli, smjöli